iti tunggal pitik ki puso. Kadagurura nga istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apa nga duldulok ka, Venus? Mami, Bumbumsag ka pa eh. maululawak, Mami. Venus! Jack laing pagarok nga intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan da ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti dayaw mo. Kaya't ko asakbay nga ipas ngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na magkarwarta dito ospital. Hello? Napangimawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisikot nga yang ta. Mailiw ka di man ng kanyak? Saan? No di kat itimay sa asikat na restaurant kaya't ko pagkitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patagunay nga ibagan. Noanyaman day ta ibagam latan. Iti personal ti kaya't ko apang ibagak ti gagarak. Kaano nga roti kahit mga panagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang haklunak iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakinton bigat. Napagpatag ti panagkita ta kan panagsarita ta. Kamtian niya man alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya, No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Tayo ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sa dino ngamin ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Anya, Amumot kang kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. No da kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apa nga mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Kadwakay ko makini Venus agayam mga agselebrar. Anya? Datoy lang natalo ti agsasango. Kaya't na kayo ti gayam mo ti agpili. Sa dino restaurant ti panganan tayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, Patrolman. Kunaknet. Brian, kunamlatan kanyag. O sige. Tsak mawagan ni Venus. Iso asik ka tinalagit kong inawagan. Tas ikan tulatan ti mangidanon kan kuana, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak a personal kan kuana ti kalikagom mo. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, Mami. Sana pa mabisin. Masikug ka. Kat makapadakis kan ka ti saan amangan iti gusto nga oras. Nasakit tinakam ko kiniroy. Tapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sungbat na. Saan na kanu masango, Mami? Adda kanu napatpatag apapanan na. Time importante ka di pailang ti papanan na. Ngam ti ibagam kan kwa nang agdadagsan ka. Wan, Mami. Tako na amapan iti opisina da. Taiso kanu tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wenno si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nusumakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, Mami. Kat kaanon to nga ro ti panagsarita yo. Kunanamot kintong Domingo. Anya? Inton Domingo pa ilaan? Uwan ka no, taiso ti pan nakasango na. Sapay la ko mga rod, tagbaliw to ti pangadag na.
Inton maamuan nang agdadagsan kan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Jessa, si Kamat Gayam. Umay ka, sumrag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Agyaman, nak manan. Nakapasyar ka, mat friend. Gapot ay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Okay. Anya timbaga da Japanese. Birthday na kano inton bigat. Kat ko na, datati kayat na akadwa na amang celebrar iti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon dati pagpa-blowoutan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko ana. When angam, Jessa. Di mo ko napayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anyati ko na, Roy. Sumakay kang tumanan iti barko? Ugan bro, sakti may sa nagkasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasayaat man. Talaga bumaknang ka no kastalata. Kung nagtumat nga king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakap kag serbi iti armada ti pagilyan. Sabagay, nalaing ka pulis. Barang na ti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko matapumod nito ti bagam. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakas dito lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matenda riti kasanga ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balay dati pakaangayan ti selebrasyon. Wino, istasyon ti pulisya. Iti may sa asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jessa nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, a pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, jakman amukan ko na, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo mati agkagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo kanan tayo, Brian. At dapay namin dagito ay. Yore tayo pabiit. Ay na, Brian, ibabawi mo lang ano anya pa iti inordan mo. Ta sigurado, saan tayo na maibos amin to'y nakadasar iti lamisaan. No bilang saan tayo man na may boss, di yawid tayo. Pamungon tayo amin dagito amakan. Anya? Nakababayin mo't agyawid kami tupay kin ni Jess, ha? Oh, apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo. Isong awan rumbang apagdanagan nyo. Wanmat nga min Venus. Madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyawit talangan. O sige, naman tayo. Uray ka dandanimot siguro itanti sa bali pa aputahe. Oh, mangantayan Venus. Okay. Venus, madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis ah. Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nagro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan aday ta. Matiltiliwa kita ya pasaray matmatmatan na ka. Anya? Oh, apay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na kin kay tay? Nadlaw ko, hangam tiyam kakat di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta ah. Kasaritak tuman. Ngano da plano na amangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayam mi. Oh, hello bro. Apay ngay mawag ka. Ada ka din na patangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inak na inawisan. Patay ko man nagsasango. Anya? To kasta, amom nga dadwa ababay nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko. Wen, at na kay baga kanyak.
Da Gisa kan Venus, dagiti inawis mo iti may sa sikat na panganan. Sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko man inawis na. Tapno naragragsak tayo kumapay. Kaya naragsak kumati ka sa akin mo. Ang sa bagay, ura inawis na. Yakla tagahin makaumay. Tapay. Nagmalmalumak iti opisina mi. Kapo, iti umadani manen. Ngaylulugan ko iti barko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro. Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pala makaturog, mami. Ay, excited ako na iti panagkita may kiniroy inton bigat. Hun gayam. Domingon no bigat. Anya nga tati reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag ngagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan to lakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titulog mo. Sana kami na makaturog. Iso ngay mawagak. Uray siya. Sa anak tayo naturog, sweetheart. Ano yan? Tapay. Gaputasan ka may waksi ti panunot ko. Iso ang atap kanyak ni Ridap. Nagpadatamad gayam. Oras siya, si kalatateda di panunod ko. Magura ka. Anya kami di ko na manapatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal ti pangibagaakan ka. Naisumat lang isurita. Ura ibagam tatan iti cellphone. May mayat inton agsangot ang ibagak ti amin. Sige. Isulsan ko pa yung pakatulugan na ita. Tapas lang ta. Abot takim agranada ako na da. Mabalik na pagkakito. Takinton bigat. Sigurado ang makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Hangam, jak lang amo, no maragsakan kanto, wano saan. Ni Roy, iso day tadimtan. Anya nga tati ibaga na tanasapa nga imay. Hello. Good morning, Giza. Naibaga bigat mo, Matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matamagaking ka. Anya ti damagam? Hindi nagkuyog-kuyog kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganakin ka, may papanganyak. Ha? Awan mat, apay ka di. Ada ka nung napatid ni baganakanyak. Iso nga kita kami. Anya nga tati bagana? Diyak ka rin mo. Di mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamaga. Ibagam tayo di gayam mo. Tanong kayat na. Agauting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na turist pati ti may sa Adumaya paset ti probinsya tayo. Kung nadadaydayawan ka ng tiri ni Brebo at tao. Wan, isumat ti damag ko. Kan makitkitak pa'y kadagiti maipopost iti Facebook. Nga inaldaw na kad-ado ti tao ijay. Kahit nasa wen, napintas da dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak! Kayat ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagam tong arod kini Venus. Papantayo dya. Kasano nga rod no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyan. Iti kasta, makapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak tungarod kan kwa na. Bareng no kayat na. Ay, sweetheart. Oo, apay nga nagkanakutlat iti asid mo. Kapot na may iliwak paningking ka. Ay, loko. Dagi talati amo ma. Sige, agtugaw kantag salita ta. Mapit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agorda ha. Ta saan ako na makapangan. Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakan ang ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na iti asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday ti pagsaritaan ta? Anya ti kahit may itang order. Ay, ura niya kadagita menu. Pwera iti amom a paborito. May mas dagiti ni kabarbara apo dahil ha, sweetheart. Di ka unay taamangan mamartutan ka. Wen, ngalingalik mo tang laing. Magor ka.
Apa di mo pa kinuti ti aday ti platom? Ay, awan ganas ko amangan. Naimas, di ka barbaro aputahi da. Sige makan, subang ka. Saanan? Ibo sa mulatan dagiti amin nga inorder tano ka ba ilam lakit di? Ha? Saan ka amangan? Kunak matadyak kayat ti mangan. Tapay, hanya tiga puna. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apa ya, da ka di sakit mo? Awan sakit ko. Apa yung rod, ama di tikaan mo? Gaputa akinawat. Kat sikat ti ama. Anya? Masigug ka na. Wan! May sakanton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Anya? Ay, sana mabalin. Tapay kumasa na mabalin. Gaputa na patag di trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Atun tinipundar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Di pa nagkalay satan ti asikasunta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Ano niya? Ado pa ti kahit kong rami din iti kinabarok. Wanangam, kasano kami ngarutan iti anak mo? Di ipas nga mulata. Sana kayat ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbay dumakal ti tiyan ko. Naskan nagkalay satan. Lating itak. Ngamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Kanya. No kasta. Hindi nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ni kalaysa. Ngumkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Ano ka iti po? Tinumpana ka. Tiamukot na turut ka mang sango iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kaya mo? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan kwenta day boyfriend mo, Venus. Tambok kat nakasagana ang mga ikalay sa ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot mo't kaya mamang sango iti responsibilidad na kasama. Awagag to, kasaritan itinalapat. Saanin, mami? Saan? Diyak kayat nga agpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na tidayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Ngumkit di. Agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya ka. No kasta tirantan, kat saan nakakumangarot a ginargaraw? Dahito tinagdag ka lang nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sakit tinabarang ayat na. Kasaritan to itinalapat. Saan ang mabalin nga iyalang-alang na ti panangikalay sana kan ka? Wanang, mami. Ang mga pagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason iya. Gaputa agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na di nagsaritaan ta. Saan pa? Jack pa inawagan. Ngam plano ka mapanak tulangin ni Jabalayda. Kaano tong aron ti ipapan mo? Inton malam. Okay. Sige, ikarigatang maroon ka lukuyan. Tano kayat na, mapantoy agpasya-pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisagana ka dagiti balunan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga lukuyan tigayam ko. Takayat ko mat amakita dahi chay a lugar. Oh, itaman pa ya pinasyarak ti balayan ti. Gaputa kayat ka makasarita itinalapat. Neng, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kan kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre siyak ti amat ti sikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Bag tabigbigam matlaang asikata aking gapuanan ti biyag ngagpitpitik iti saklolo na. Ngam apay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko.
Gaputa dandan ya kagluganin iti barko. Nibaga akong kinipinos dayta. Di nakatimbaga ka na kayo? Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo. Ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsak dayto na itid kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak ko daytoy. Kintag balintong anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumutan ti naipundar mo. Taadda pa yung ginatang mo abalay ang mabalin yun to apagyanan. Puno dayta. Panagkuna kat nas-nas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading ita kandi. Ngamjak pa ila kahit ti mga asawa. Aniya? Mayat. Bro, nagasat unay na itingal daw. Nakapagranata man nandito yung tiyang din ni Beatrice. Wan bro. Tutuminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Lading itag namsan ko amay bagaking ka. Hindi mo kuman untunan uminom talatan. Okay. Naisot ko na, di umiyong talatan. Okay. Sige. Tagay takit di. Cheers! Apa nakarupangat kasi mangpat, mami. Gaputa saan nakalata kayat nga ikasan ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi inaramid yung mami. Kasladak matlay kamkamat una yan kan kwa na. No mabalin ka kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturid kon tinapan ije balayta. Ad-adda na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy. Adinak pala kayat nga ikalaysa. Waswasa mo tayan ayat yo iti day Aroy. Mami, Iti paragkad na ang panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gaputa day bagak isong imaya. Inyawag mo kumalatan iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung nga rod makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti bagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya day ta? No masangom ka no? Agauting tayo. Kaano? Inton Sabado, tayo suti off duty na. Jak masangoy ti day ta nga aldaw, friend. Ngam, kayat mo ka di? Uray, may adjust ti aldaw apa nagpasyar tayo? Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kong tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na. Isunto ti bagak kan ka. Bareng maawan ton ti mayra na apakakumikuman. Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din nga sarita ta inton Sabado. Adda pa panakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita to. Anya ka diti bagam. Jak mabalin nga ibagakan ka iti cellphone. Kaya't ko personal di pangibagakan ka. No anya manan day tang ibagam latan. Isumot lang iso nagadong arte. Cellphone man wino personal. Kaya't ko personal nga ibagakan ka ti amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog inton Domingo. Napatag na ti bagakan ka. Iso adi mo kumayalang alang. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya? Sana masama ni Venus di pa nagpasyar tayo doon Sabado, Jessa? Gaputada ka no papananay ti day tang aldaw. Anya amat yan. Adurat tagayam ti pakakumikuman ti gayam mo. Angan, kayat nalatan no iti sabaling aldaw ti panagkukuyog tayo. Agpaiso? Wan,
Iso nga no anya ti available kan ka nga aldaw kat isunto matibagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan ka day tangal daw, di isunto ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanan akayat ni Roy ti makisarita kan ka iha. Bay amot. May metmet lang no sango awas-wasan mit ayan ayat mi mami. Uwan ang di namat masangon ti makipagkita kan ka. Kitain nan to ka no, awan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha. Saan mo nga ipilit ti makisinarak kan kwa na. Bay amlatan. Kan, apay nga sangit ka manan. Ay, tak ni Roy. Ay, ayat man nga paiso. Ng pagay ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipate mo. Mami. Saan ka ang sangit? Saan man lang asiksikat ti disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim, aglalo kat agdadagsan kaan. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min ama tuloy ti papanakin ton Sabado, Jessa? Iso ama balik tayo kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. What friend? Takayat ko man magkagaliwagsay. Sigurado ang mabang-aran kay ti papanan tayo. Pagdidin namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Pagpaiso? Masangot lang ni Venus ti agpasyar inton Sabado, Jess, ha? Wan, iso ti inyawag na kanyak. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo. Talutay ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-awisan dak na Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar inton Sabado. Sa dino iha. Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apasit ti probinsya, mami. Sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka. Kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, mami. Napiapay ni Brian a pagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga ron, mami. Saan akas lakin ni Roy akanayon abisi. Gapo iti kaado a papapanan na. Wow! Nagpintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danom a bumaba. Wen, Venus, kat dito ita ti agnam number 1 na tourist spot dito probinsya tayo. Gapo iti kinangayad dito a lugar. Nagmayat abuyaan ti danom abumaba manipod iti bantay. Nakalamlami ti danom na. Ina, magayayo ang pagtigusan. Bumay kayo. Inti agtugaw iti dayjay dalumpi na sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asid dagiti pagbisuoran ti danom. Dakailatan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagtigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di talaga dita na pananyo iha? Wan tita, nakagay-ngayod ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw, tado dagiti dadakkel kay kayo. Sayang, imayak kumamot si Murot. Ay, mayat ko maa, tita. Sana bali, siya tumot tagpapiknik inton maminsan. Tapno madanon kung tumot day ta lugar. Wan tita. Venus, ape anak at adayo latta ti turong dagiti matan. Kumita kay ti dadya bandaw. At dadakkel tumatayab anag bata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Oh, ape anak sinaay ka iti naunag. Awan. Nakangay-ngayad ti aglawlaw. Nga maapay akas la di mo enjoyan dito lugar. At dagati problema? Ada. Oh, anya dito problema. Mabalin ka di amaman barang makatulungak.
Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti uray asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon to mapanunot mong ibaga. Awagan nak lang. Nakasaganak adum nagkan tumulong. No anyaman dahit apagparparikutan. Agyaman nak. Brian! Venus! Umay kay Agdigusan! Nakalamlamis ni Danom! Nagkanas ni Agdigos! At dahita, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos. Agyaman nak iti panangawis yung kanya ka nagpasyar, Jess, ha? Brian? Awan na yaman na Venus. Sapay ko ma. Tama ulit naman ang panagpasyal tayo. Mayatak lata, ha? Basta lakit di awan maira na apaka kumikumak. Okay. Papan ka mga Roden, Venus. Okay, bye! Bye! Impag tasimangpat kan iha. Ah? Apay, mami? Ada ka di bagayo? Takas la pinaspasungadan nyo tayo sa sangpat ko. Adda na ang mga bad news apakasak ng unay iha. Ha? Anya day ta bad news, mami? Ni Roy, nagpamanilan, ta sumakay kanon iti barko. Timanaw at timanla nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam asaan kan anapatag kan kuana. Kasanon kisi kong ko, mami. Sana problema dayta. Taadda ang matakadwam amang tagibinto no may pas nga imunto ti anak yo kini Roy. Iti da ito'y ngay naramit na. Ad-ada nga imada yun tirik na kan ko, ana, mami. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, Venus! Apay niya mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka ka di? Kung nagtupay ngagsangsangit ka. Apay, anyo ti pagsanginam? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabaling ka di nga umay kalangan dito ba na? Kanito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka ngagpamanila, Roy? Juan bro, lumukan ako ni Tibarko. Amo ka din ni Venus dito abanag. Saan pa bro? Kumakot nagpakada ka kankwana. Hindi ko makapay lang aga po. Saan kami pa yung nagasawa? Agpapanpay, bro. Kaayat mo ni Venus. Katrumbang ko mga ibagam kankwana ti adayong. O sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana nagustuhan ti pan nakadakamat ko kini Venus. Nya? Nagpamanila ni Roy, Venus? Wan Jessa, nagpamanila at man lang nagpakada kanya. Ano ti makagapo nagpamanila? Agsakay ka nun iti barko. Pinanawan ako ni Roy. Una yan ti Siman Anobium? Kumakat nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na nimpakaamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay ang maladingitan ka una iti adayuna. Boyfriend mo pa'y lamat. Adadak kaya makagapo. No apay at kayat ko mga umadayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Pero hindi makagapo no apay nga problema kiti ang dama. Apay, ada ka di sanyo nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga matudag iti bamba nagkasaan mi apag kasinurutan iti ang dama. Isumat lang asaan ang nagpakada kan ka ti ipapanay dya Manila. Jessa. Panagrik na kat. Di na ko nayayatan ni Roy. Iswa na say sayat na nga nalipati ko.
Anya? Venus, sana kas ka rin at imang lipat. Iti papanaw na asaan ang nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kada kami. Kada kami, kunam? Jessa, nagdadagsan akon. Kat ni Roy ti amati si Kugko. Anya? Amo na ka din nagdadagsan kan? Wen, amunan. Imbagakan ko na. Kaninsingasing ko pa yung nagkalay sa kamin. Anya nga ron ti kunana. Saan ka no pa yung nakasagana? Anya? Kasano ka nga rodan? Dahil tidak kala problema kita, friend. Tamasikog ako hindi na kong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Amom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat ko na nga undawin ngagpamanila. Una yan ni Roy. Permi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay ko mama na digitan unay. Dito ta sanda pa mat ngagasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apagproblemahan na ni Roy. Gapo tamom ka di. Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Ang amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wan, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kuana. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di. Iti day siya desisyon na. Kas labi na ibayan na matlaang ang tigayam ko. Venus, Jacqueline pagarwap. May papanggahim iti relasyon nyo kung iti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Tiamo kat ay ayatan nag-unay iti ni Roy. Saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo tilaksid nga agdatagsan kan. Pimanaw pelaing. Isinakwan ni Roy. Rumbeng laing. Tatiya dayo na. Bale nagang-angawan na lang kayat mo. Nuamukla ko mga ugbaw ti ayat na. Tiyakla ko man inakaklon. No, apakat ngamin nga dadagiti kaskan kuan apar-paraw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaal ti masakbayan mi tagpalinto nga anak mi? Wen. Kan may saan lang ang niroy ti lalaki dito ilubong. Iso asan mo kumaasira ang tapusong nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus. Venus, at na napatagunay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ang mapanagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Sana bali, mami. Awagat tulatan ni Jessa. Isundo ti kadwa ko mapani si doktor ko. Imbaglakit din tada ni Jessa anaanos agayim mo. Kat sapay la ko mga rod, tamasango na ti mangkuyog kang kaeha. Awagam to nga rodet. Wan, mami. Ang cellphone mo agriri. Apag isun ti umaawag, mami. Sige, sungbatam nga rodet. Wan, mami. Hello, Jessa? Hello, Roy. Oh, anyamot ti madamag, tapeng imawag ka. Bro, imawag ang. Takait ko yung patamagin ka. Naglaylayag kamin, kadagiti kakadwak at tripulante iti cargo vessels. Alimuganan mi. Agturong kami iti pagilyan ng Argentina. Sige. Agananad kayo. Wan bro, awan danag. Natakal ti barko mi. Si ka man ti sigurado, into nagbakasyon ka. Wan bro, kuray naldaw tumanan, ngagparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Oh, nakunam na ita. Awan gayang bro, may sabali akman. Ape adi mo man lang impagada kini Venus ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan ti may papan ni Tinobiak. Wanangan Sige bro. Are, agman di pa ni signal to eh. Bye. Inudot ng ti cellphone na.
No maipapan kini Venus. Saan akayat apagsaritaan mi? Oh, ada ka di bagantay mawag ka, Venus? Friend. Mabaling ka di ako yung nakinton bigat ama pa nagpa-check up iti doktor ko. Anya? Inton bigat man ang check up mo? Uwan ko ma. Di mo't masango ni mami iti mangkuyog kanyak. Iso nga si ka tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada nasisita pa panakinton bigat. Anya? Inton maminsan lang ti panangkuyog ko kan ka. Kasta ka di? Okay, friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kasta pa nga, Rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyog ka mapa nagpa-check up? Ni Brian di mo awag. Anya nga tati bagana? Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamken ko na. Agpakuyog ako mainton bigat ama pa nagpa-check up. Iti ka di ubigay ni doktor? Ha? Amo nga iso ti pagpat-check up ha? Gapot mo kung nagdadagsin ka, Venus. Ket ni Roy ti amat isikog mo. Sino ti nakamuam? Naistorya ka ni Jessa. Tana-istoryam ka nuken ko na ti problema. Amom gayaman ti amin. Well, Venus. Ket gapot sana masangon ni Jessa ti mangkuyog kan kentong bigat. Siyak ti mangkuyog kan ka. Anya? Anya? Sikat ti mangkuyog ko ni Venus ang mapanagpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masangon ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko intong bigat. O sige, mayat lang tano sikat ti mangkuyog. Total kat agayem kayo mat. Saan la pagayam ti pangibilangaken ko na Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa Patrolman Cruz? Ibagakin ka tipod na. Ngayon pangasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Anya ti pudno, Brian? Hindi pailangan kat. Adan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas si dagunay tiriknam kan kwa na. Wan Jessa. Ay ayat tigayam mo. Ay ayatam ka di lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanyak ti agdama asa saada ni Venus. Nakasagaan ako tumakder nga ama ipas ngay na amaladaga. Nulakit maatlon na ti ayat ko. Anya? Ni Brian ti kadwam amapan iti doktor inton bigat iha? Wan, mami. Saan ka no masango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay dahil pulis agayam mo iha. Wan nga rot, mami. Talaga nga pakapsat ng tibagi na kanya. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan, mami. Hanggang apa na damag yun ta kanya. Gaputa mga no adaagimon iti panagkuyog yun itong bigat. Sakay nga gawit ta. Dumagas ta pa amapan mangan iti ayuyang iti restaurant ni Roy. Saanin, Brian? Agdiritso tan nga gawin. Abisina kon. Dumagas ta pa amangan. Sige man laangan. Agoray ka man? Apay nga yung baga masikat ti ama ti sikog ko. Itay nagdamag ti doktor. Gapot adya kayat ama painan ka. Gusto ngay magaklata na siya ti ama ti sikog mo. Uwan ang, Brian. Saan mo ko man na-questionan ti panagpamarang ko itay nga gaya na yata. Tama ibabain ka. Numamon ti sa bali nga intarayan na katinobyo. Agyaman akan ka ha. Nakasaysayat ka mo ni agayam.
Yati din tanamitin mo. Ah? Awan. Awan, Venus. Oh, Ah, apengin sardeng mumutan tilugan ta, Brian. gaputan na kadanon tan itikon ko na ka restaurant. Sige, bumabatan. Mangantan di ta restaurant, Venus. Hello, Jessa. Apay nga mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagat ko man na nakasangpultan ni Venus. Siguro kat awan pa'y ije balay. Tiday ito nga oras iha. Apay ka di? Ada ko maibagak kwa na, tita. Ang amasa na bale. Da kayo latan di pang ibagaak. Anya ka tiday ta iha. Sige, ibagamon. Si didang ngagakan ka. Da kayo latan di umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian, tita. Ah, ha? Anya tinaamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado ang mas daaw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga minday ta? Kuna ni Brian. Nabayagan nga na panagayat na iti anak yo. Anya? Isumot la ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang numaamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirignana kini Venus. Saan, tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay bagakan kwa na, tita. Tadyak mat-amo nga idi payla nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga runti ko na iti panagdadagsan ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus, tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakder apan nakaama ti anak na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aday ta, nakapalpatan. Agawid tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagak. Ano day ta? Apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namitay nga isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Juan Brian, nakasagana ako namang lipat kan kuana. Tanapat patagja kinasiman na, ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka din nga. Nga niya, apay di mo ituloy. Aday putukan ka. Kat sapay kumata din nakagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, pagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga ay ayatan ka. Pakawanan na ko ma. No pakabasulak man timpod no ka. Iti pa nang ibagang mainsiya mo ni Roy. Naikanak iti turad ang ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ka. Among ka di pagbagam, Patrolman Cruz. Ang kataksanak. Kat ni Roy ti ama ti si Kuko. Amok. Ngem saan ati agdama akasasaad mo ti pagrukudak nga gayat. No di ka ti ikis ti posok ti sursurutek. I love you so much, Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarik ng tibara dagiti dakulak ko. Tabareng malunag dayat mo. Kasla tsak mamati iti ipagpagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kahit anyaman na oras. No atlunan to ayat ko. Kaya't nakasagana ka tumakder akas ama. Iti ipasngay mo amaladaga. Brian, Pangasim. Ikanak ko maitigundaway ang mga iparik na itinadarisay ng ayat ko.
Mabalin ka di adi nakapuraan. Kaya't ko pa yung adalan kan tingitingan ana imbag ti jajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno a panawan amang panunat. Iti irukrok na ko kan kangayat. Kat sapay la kuma. Maayat nakto iti ka maudyanan. Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklahan. Kadnibi no sa kayo mo. Kumusta matan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay? Kasurong ko to siyang kay pagkanang ikasal kon. Apay ang masuron ka? Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addanton anak yo. Yes ha. Sa anak pa nakasagana ng pamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y lamatakdaran ti agpamilya. Pangasin. Isardeng ka pagsalitaan na ita. Inawagan ka. Takay ko lang nga kumustahan. Da kayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus nga imawag ka. Agya man na. Itanon mong talatan di pa kumusta kin na. O sige. Ibagak to ka ni Venus. Apay anak adayumanen ti nakay turungan dagiti matam. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, Mami? Ten inutan ang ililiwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburiburam. Ni Brian. Apay ni Brian iha. Impod no na ngamin anabayag kaya man nga ada panagayat na kanyak, Mami. Anya, no kasta, amumot nga agayat ken ka ni Brian. Ha? Amo yun, Mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no amang ikalay sa kanyak, Mami. Nakasagana iti nyaman nga oras no aklo nagti ayat na. Panagkunaket, ad-adda ang mapagtalkan ta ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tamat ti kunak, Mami. Taoray na muna hagdadagsana kon. Aneroy ti amati si ko. Kat nakasagana lata amang itakder iti dayaw ko. Imawag kan ni Roy, Jessa. Wen, katpakpa kumusta na ni Venus? Si Kapay lang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus. Gaputa di na kano kayat nga awagan ni Venus. Ah, iti anya gapo. Kasuron na kano ti sangkay baga idikan kwa na ni Venus a panagkalay sa dakuman. Talaga atakrot na di Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadagiti lalaki akas kan kwa na. Nukas kumakan ka amin a lalaki. Tapno awanan ti babae a masaktan ti riknana. Sayang. No sakla ko matim muna ang nakasirpat ka ni Venus. Kat inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan. Talaga ka di ang nagasagana ka amang ikasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa. Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. Naibagakon. Anya? Tilangan pangadeng na ti urayak. Nakaumay ka, mat friend. Gaputa at dabilin arbang nalaang nga idanon ko, Venus. Iso nga'y mayak. Anya day tabilin kan. Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idinaminsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na iti panang kumusta na kanya. Ay na, di na paila inyawag tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kan ka, gapo iti panangidardarirag mo iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakderan. Saan lang nga iso ti lalaki ang mabalingit ko nga ayatan, Chesa? Anya, imbaga ni Roy a masursuron ken ka.
Gaputi pa nangi darirag mo idikan kwa na ti kasar iha. Wan, mami. Kasta timpulong kanyak ni Jessa. Ti awanan pa in alalaki. Iti dayjay nga indanon kanyak ni Jessa. Ison amis mo tinangisuro iti pusok tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya? Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian! Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Di matangak. Ang sa ana para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rin yakin ko kwa iti ginatang mo nga alahas? Iso ka di na ito sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen, Wow! Nagpintas! Nagbato iti brilyante. Sigurado anang ina dayta. talaga nang ina. Sino nga iti pang tadam iti dayta? Siyempre. Para iti babae nga ay ayatag unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayem ko? Nagasat para ken ka. Ngayon para ken kwa na, kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, oray binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat latakan ko na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sapel ako ma. Tayo iti panang pasyat ko ken kwa na jebalay din ton rabi eh. Aklunan nanto ayat ko, Jessa. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay na ang titapo ka maiwalis ko. Iha, kawalwalis itay ti katulong. Nga mapay nga gwalwalis ka manan. Nakarugrugit matlata mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di amom nga umayasa nga ili. Iso apalalo ti managdaldalos mo. Ha? Ay, kuha mami. Oh, apay adi ka makasungbat. Adda ka di amom nga umayasa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanyak. Sino ti umay? Ni Brian. Kuna na nga umagpasyar inton rabi mami. Anya? So hagdaldalusak man ta nakababa ino nakataptapok diti balay. Kat, adda ka din desisyon mo iti idardarinag na kan kang ayat, iha. Addan mami. Mabalin ka di nga maamuak. Wan mami. Anya nga rod ti desisyon mo? Aklo na konti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha. Agyaman ak mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian. Kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan ka ni Ron. Hello, Roy. Apay nga mawag ka? Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumusta ang mga dimitlaan. Wan, inkarigatak tin na pa ni Jabalayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan ko na. Anya ti ko na. Nakapungtot, idi imbaga ka masursuron ka kan ko na. Gapo iti panangidardarirag na kan ka idi ngagkalay sa kayon. Anya? Apay kaming hinidanon nung pailangking kwa na red tanging bagak. Ay, syempre. Idanon ko lang ta, tadyak kayat nga dahil limlimad ko iti gayem ko. Una yan. Diyan at daman ang tigura na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na kan ka, Roy. Hello Jessa, nakaawag ka man? Kaputada ibagakkan ka, friend. Yamjak lang, amo na maragsakan ka, wano saan? Ano dayta? Ni Brian, plano nati umay mangpasyar kan kainton rabii. Amo kon friend, tay nyawag na kanyak. Anya? Kung nagman no saan mo pa'y nga mo? Sigurado nga na di mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay titabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta Jessa? Secret?
Orayam latag ni Brian. Sika talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dahit na. Ladingitag Venus. Ang amjak mabalin nga ibagakan ka. Nasaysayat matlaang no ni Brian ti umuna apakaamuam. Iti kung kunag amabalin apakaragsakam to. Ani ha? Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto yung itsura? Wengayam. Anya nga ta jimbaga ni Jessa mabalin apakaragsaka kinton umay ni Brian. Venus, Ah, apay ati ka makatal na. Kin kasla nakaun-un nagtipang panunutam. kwa mami. Mabunburtsanak namin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya ti imbaga na. Naku nana, nga iti umay pa ng pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsakak unay, mami. Anya nga ta iha. Tsak nga rod mo. So adam damagag itay kini Jessa. Kam di na matlatakayat nga ibaga. Panagkunak iha, ket ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apa nangaklon kini Brian, mami. Iniinot matlaangan ni agmagadag iti matag. Gaputilwa iti latang ni Saam. Sigurado lakit yan ni Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sumrek ka, Brian. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak. Ita. Anyat gagaran. Imayat kayat ko adamagen. Noon yan tibanag ti ayat ko, Venus. Ha? Kuha. Maaklon mo kadimot lang ti idardarirag kong ayat. Saan to nga tangag baliw ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan tong hagbaliw tinadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak nga agayat? Nukas na? Saan ako nagdwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Nukas na. Ay ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kanti agtagik kwa dito'y pusok. Iti ka maudyanan na. Nasapdal ko matlayan ti ayat mo. Venus, I love you so much. Aguray ka. Di nakarakupan ta mga makita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y makita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Aniya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Ala, kasano nga rodan ti Sima na nobyom? Siyempre, sana nga iso tagtagik kwa iti puso. Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Pasol na Tadi na kay ti makisarita kanyak nga ora iti cellphone laang. Kasano nga rodan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya ta sumbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibaga nga insina kon. Anya? Apay asyak? Di nakmod kaya takasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kwa na. Nga addan sa bali anobyo. Amoy, mami. Gapoy di pa nangaklon kon kini Brian.
Limawag manan tilubong ko. Sapay la ko mataag na nayon ng anaranyag tilubong mo. Iti sidong ni Brian, iha. Kunana nga umaydan to kanon makisarita, mami. Anya? Apay, kayat na kan nga ikasaradagos? Isuti kunana. Tamabotan ka no asoblyanak ni Roy. Sa bagay, ada saksakbayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No iso ti pagtalnahan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kuana, mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Hello, Jason. Nakaawag ka man. Kaput adanas kan unay amamwam. May papan ka ni Venus a girlfriend mo. Ne, anyan nas ka na mamuak ako na. Adan sa baling agtagikway ti puso na. Anya ti kahit mo asawan? Insukat na ka ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Diyak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Jessa. Nang runa, tagdadag sa ni Venus. Sa anak nga gang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sino kumati nang isukatan niya kanyak? Ti matalag unay agayem mo, pulis. Ni Patrolman Brian Cruz. Saan? Hello, Roy. Itaman pa ngay mawag ka. Kapot tadakayat ko ang malawlawagan. Sapay la ko man. Tadi nakpaglipakan. No nyaman day ta, ibagamon. Tapagsaritaan ta. Agpaiso ka di tinaidanon kanyak ng Jessa kayo mo. Ngayon sukat na ko niti sa bali. Ha? Kwa? Pudno ka di ngayon sukat na kini Brian. Wan. Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Walang kantis kami kaya. Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Iso ati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanunod. Para matlaan ko mada ito'y kadatayo iti pas ngay mong anak ta. Iso tiga po na. Asim makayak manin iti barko. Saan lang akwarta tinapatagroy? Tandaan nam day ta. Narukop kayang ti ayat mo. Ngam sa anak mo man hugot. Abas talatan agsina ta. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Hello, bro. Apeng imawag ka. Bro tarupam. Ulag. Karasaan. Ne. Apa akas tamat kanti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kung ti panangagaw mo kanyak iti nobyak. Namumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybayam kan kuana. Saan ko apinaybayan kan jakin sina? Ta saan ka di apa nagbaybay akan panangisin at inaramid mo? Di ka pa nagpakada kan kuana. Ayop ka. Jaki palubos ang maagaw mo tinobyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Ta siya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kunton. Di mo patpatasan ng kasar. No di mo kayat nga dadta ka sa mapasamak. Pangpangtaan na kasta ka di. Nalipatam sa matan amay sa ka pulis. Oray pulis ka. Sanak ang mabutang. Aramidem ti kayat mong aramidan. Ngem di nak malapdan amang ikasar kini Venus. Nagipangtan ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian. Wen tita. Ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya. Tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman ha. Mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya. Ngam ti tita. Sa bagay, uray nagpangtan ni Roy. Kat amok ang masalak nibam ti anak ko. Ikarit mami. Nakasagana ka mangipusta iti biyag ko para iti anak yo. Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramidan kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si kantulaang ti agbabawi. Diyak maawat sa bali ti pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa, Di mo babalawan ni Venus. No naaramid naman ti mangisukat kan ka. Gapo iti kaawan marik na na panangipatag kan panangisakit mo kan kuana.
agyaman nak. Nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas itan iti nalukay. Ora siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakilan ti tiyan ko, Brian. Dinak nung atay bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko magaibain ka. Gaputa mo daasan asika ti ama ti sikog ko. Pulos adi kanto ibayin, Venus. Ken uray anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Tinapatag. Ay ayatan ka unay-unay. Nagsakit ti tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Brian! Venus! Apay? Pagkanak ka kani? Naganakaksan! Iban na kay hospital! Mabiglang. Ibagapit ka ni Mami. Panawan ka pa eh. Darasama! May saan alungpo alalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. No sino ti kaingas ti anak ni Venus, Mami? Sorry iho. Ti amok no adda ka payla di tarwar. Brian, maawat mo ka di matlanga kas anak timpas ngay ko. Imbagakin kay din, Venus. Apa man na may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder ka sa mana. Nga oray sana siyak tinagtaudan na. Agyaman na. Nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. May saan alungpo alalaki ti anak yu kani Venus, Roy. Kahit ko unay na makita tinak ko. Uray kayat mo makita, at dayo ka mat. Nakasanglat ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At dito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen, napasangpot kong tirorayang amang sukat kanyag dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to keng kuana. Kaya't nakapay nga takasarita ni Venus? Awagag to. Kidawag nga ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy? Apay ngay mawag ka. Kaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta, Venus. Awan ti anak mo kanya. Di mo ipaitang kanyak. Tadakar balak keng kuana kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan da ka. Venus, Ladingitan. Ngamtsak kayat nga ipakita kan ka ti anak ta. di mo ipaitam kanyak ti anak ta. No di mo kahit nga alagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day ta, Roy. Siya na. Kan maladaga pay laang ti anak ta. Awan karbangam amangala kan kuana iti poder ko. Maawatam. Mabalin ka di, Roy. Di na kami singaan iti asawa. Nasakit unay tinakam ko, iti panagasawa yun. Iso atyak pulos pagtal na entipyak yun. Apa man na makaawid ak dita Pilipinas. Saan ka akabutan, Roy? Laglagi pa mamaysa ka, pulis. Uray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikat din ang rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka, ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabudingak. Uray dapaltog mo. Uray anya ti ipagbagam. Umayak tulat ta di tapalayo. Kayat ko ang makita ti anak mi iti asawa mo. Paston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut ngan na. Ibagam tuman ken ni Roy Jessa. Di nanriribukan ti anak ko.
Kunana nasakit unay tinakam na, ti panakiasawa ni Venus kini Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano anaimbag ti anak yo. Sir Berkwensa. Awanan ti karbagan na Apolos kini Venus. Nasabalin ti agtagikwakan ko ana. Dayta ti sana maklo ni Roy tita. Tamis mo kano anasingad agayim na tinangulag kan ko ana. Pason na matlaang no apay nga imbawing ni Venus ti regnana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy dayta tita. Ngam ko nana, di na kano maawat asaan nga iso ti nakaasawa ka ni Venus. Venus, amo ni Junior ti kumarayo. Wen nga rod. Naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken ko na iti ayat. Kaya't kong intong dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kaya't mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre, tabarang isunto ti agbalin a Colonel wano General. Nalayog unay dahit ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti amom, no kung may sunto nga agbalin a General ti anak ta. Oh, Mabuto nga akton samot nga agbalin to ang pulis ti anak ta. Amo mo ton. Ado dagiti managdakdakas ka dagito'y apanawan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Roy, addakan. Juan, di na ka di pastrakan. Magtanganan to iimak ka ng bit-bit iti ipasarapokin ka. Sige, sumrag ka Roy. Yawa na. Amo ka din ni Venus na nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat ija balay dati nagdiretso saan nga dito eh. Jessa, awatan ti pasarapok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige Roy, tugaw ka. Agyaman na. Dito'y ti pinilik ang nagdiretsuhan. Tagpakoyo kaking kama panigibalay da. Anya? Agpakuyog ka kanyak. Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayim ko no kuyugan ka. Kayim mo ni Venus. Gayim nakmet. Di na ko mapaahin iti kiddaw ko king ka. Uwan amang ano makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang karti kahit mga ramidak. Anya nga tano. Awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaam mo nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamuking kwa na. Nga da akong dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O, Jessa, nakaawag ka mat? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas. Kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakitan ti awanan bain? Kaya't nakano ti umay dita balay yun. Tapno makita na ti anak yun. Ibaga madi na padpadasan ti umay dito balay. Tama nga nagpurak ti tarak kan kwa na. Katipakagat ko ti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Una nga, kaya't nakano makita ti anak yun. Iti pa nang talikod na kanyak iti. Napuuran ti rangtay iti nagbaitan mi. Hello, Venus. Apeng imawag ka. Agawid ka kumapay laang. Kasi magpad ka nun niro dito ti Pilipinas. Plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin?
Umay na ta ka diriribukan. Mabali na kasta. Isuagawin ka pumapailaan, please. O sige. Ura kat malpas ti Jutik. Agawit ka dagos, Venus. Anya, saan na kaya't makita? Kung makita na. Gaputag burburak ka no ti daranakan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka mapudan. Agora ka, di na kuyugan? Ladingitag. Ngam talaga di ka kayat akuyugan, Roy. Apay, Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyugan ka amapan ni Jabalayda. anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga ang mapanak. Makamuditan, wanyan tuman ti mapasamak iti ibapan ko iti balayda. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na ang makita ti anak na, Venus? Kasta tim pa kamo kanyak ni Jessa, mami. Kat, anya nga ron ti addang mo? Jack kayat ngay pakita ti anak ko. Ang adakarbangan na iti ubing. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayan na kami. Kat jakon pagtatakunan pa'y ang makita day at tao. Kasano nga rudan o giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat kunan amal-malpasan ti duty na. Agawid to na dagos, mami. Taimbagak ti ranta ni Ron. Hello, Jack lain pagarop. Simang ba't ka matgayaman, bro? saan na kun nga awagan iti bro? Timbilang ka nakabuso ko. Agkita talang par tropa. Anya? Nagturad ka namang ibaga iti kasta kanyak. Di dinto tamay sa ka, polis. Day talat pagkarkarit mo. Di mo kumariribukan din na ornos kan nasaya at alindangan mi nga gasawa. Tano aramidom ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita ti agbabawi. Anang asawa itay ayatag. Ayayatam ka din ni Venus. Talaga man. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadagsan din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadagsan ni Venus. Pinanawang. Saan mo yung taltalag ti Jaya na ken ka? Iti panagkasaryo. Awan bibiyang mo. Mas at-at nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasak itan ti asawa na. Anya. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kiti adagidi ang agasawa akarasan. Anya? Karasaan kunam kadakwada? Gaputa inuligdak. Nubya kidi ni Venus. Idinto ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid na. Nagasawa na. Sikamat lang ti aking basol no apay nga insok at nakatigayim ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asik ti amati sikog na. Iso abasol mo no apay nga insok at naka iti sabali. Sana kinayat ni Jesus ng kuyo kanya. Tapno may wahid ko ti panagibalas ko. Patayot na di ang Brian. Apaman na makita ka. Uray polis. Sanasan kung ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Oh, sumatang ka nagsangit. Nasa hinagtitikan. Ngita na lakat marutag sangit. Venus? Kaya saan ka anak mo? Jack man amo, mami. Anak mo mabisin, hindi naman kay tagdede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Anya? Mabiitlaan. Tayo nakalaan dyan sapsapo. Sapsapuan na ti tiyan na. Wan, mami. Gusto na anak ko. Samartang kan di ka nagsangsangit, anak. Laos tunan. Venus, Brian. mapilad daw kayo ni Tirwan. Ay, tayo pa'y asangit-asangit ni Junior. Gusto mo
warkon adi ti balay. Padidyan, paamahan mo abisin. Hindi nangarot kayat. Ang mga not nagsakit ti dyan na. Isungurod ka mo ni nanang. Iso anapan na inalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nan samot mabiro kan iti nang idulin. Kadimot laag subling dito eh. Nan, ano pa niya niya? Pasikat ti mapan mang sapol. Sige, alaman nga rod. Ito ba? Gusto na. Sumabay ka ng sangit. Sige, Venus. Mapan mang alahan ti pang sapsapota iti dyan na. Awan, mabit lang. Sumabay ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray ta siya kung dinang saklot ka na ka. Sumardang ka na. Aday ta. Dagsarda yung nagsang sangit. Di matgayang pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadihit akong pasungadan na dintang. Oh, ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtukaw. Umay ayong kanyak ni Kasat. Matay kay ta, Brian. Matay ta. Aglingit ak iti poon di akasya. Day ta. Sirikak ka na himpag. Itan. Arayatan da kami! Tulong! Ay, magkatamunta anak mo. Tailugan mo ni iti kotse. Itaray tayo na iti ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat na pa itibiyag tayo sa ospital. Dagiti karoba! Isudan dagiti umasidig dito, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan ta Brian kanta anak ka! Tulong! Hello, Jessa. Siga ka di tinagpaltog ka ni Brian, Roy. Saan? San ka ngaglibak? Anda nakakita kan ka nagmotor api manaw iti crime scene. Si kalakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man asikat tinagpaltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklutan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yu ka ni Venus. Anya? Kau awag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda ka dagiti napaltugan. Anya nga ospital. Mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Ngam ti anak yu ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya? Anya da jay. Lugan dagiti polis. Anya ti kahit nasawan da ito eh. Anak ko! Anyan nga ulpit niya, ma'am, tayo ramraman nagapayati ng rang. Diyos ko! Isbalam ti biyag ti anak ko. Tsaka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Pren, pakiridam ko matitinagan mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos! Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ismalan na ti anak mo. Tumok na sa dinlangit ti kurak ni Roy. Tsak mapagawa ni ti daytoy ngay naramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad ito. Sa anak magsartang. Aging gay ti magdagay ti polis. Katikaro na tinagbasulan na. Rumbag laang, Venus. Bayam, tulungan ka. Agyaman nagtiyasa. Imbaglakit hinta sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko. Pagduaduhan pa lang ti panakalasat na. Diyan mo ti aramidak nung matay ti anak ko. Di ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa, Sa dino ti ayan mo, Roy. Wanted kan.
Sumuko ka no di mo kayat mapatay da ka dagiti pulis. Kumusta di ka sa anak ko? Kahit ko ang makita. Dakas ka, Roy. Jackline pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan ko nging kakara? Yak ang mga upagam ni Brian di anak ni Venus. Nilang Brian di kantat ko apatayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Yesa. Tulungan na ka. Kahit ko ang makita ti anak ko. Kasalita ko man ni Venus. Sige. Dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman iti Diyos, Mami. Tinangag na nagiti kararag ko. Nagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay aday matlamag-amagan dagiti pulis. Di ka agganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagiti linta. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isunti mang ipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramidan nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa anasingid da ki ni Roy. Agtalaga ka ni Jessa. Napatagmatkan ko na ti anak ko. Isuapat siya nga aramidan na timbaga na, Mami. Ni Jessa ti umawawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaan. Umay kami ditayan niyo. Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalmaan mo matirik na. Di ka madanagan. Maarami din tirumpan. Saan ka mawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalmaan tirik na, Jessa. O sige, awagan ka manan inton madamdama. Inagtap na na. Anya ti kaya't asawa ni Jessa? Agyaman ka. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan anak ato Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dagituyan anapas-pasamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulim ti amin. No saan ama tiliw dagiti otoridad. Amok asaan mat nga agulim ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtan iti anak na. Kasta matan ni Brian. Agsubli ako ni Jayan da Venus kan ti apok. Andi gahik latta ti anak ko. Tama nga noan niya pa iti mapasamak kan ko anak. Kapo iti pan nakariribok na. Agyaman na nagsubli kayo dito ayan ti anak ko, Mami. Nakaturugan ni Brian. Sumaysaya atan ti kasasaad na. Agyaman ako na yung kasta. Rumara ka. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka no itirwar ti hospital. Anya? Apayasaan nga umay dito eh. Tsaka mo, Mami. Sige, bantayan niyo ti anak ko. Mabitak lang. Apayasaan nga umay dito ni Jessa. Malagip ko, hindi inawagan na ti anak ko. Ano ti ibagana kini Venus? Taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito iti imbaga ni Jessa apang kita akan kwa na iti mawag manan. Kaslada kadwa na, hindi na imbaga. Venus? Oh, Jessa. Apay dito pa iti kahit mapagsaritaan ta. Anya ti bagam? Kwa Venus? Anya ti? Venus? Pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka!
Venus! Adan dagiti nawaga ka pa na tinintag. Sumukon ni Roy. Ayap ka! Sumuko ako na. Pag-asim. Kahit ko magkita ka anak ta. Nagalasatan kan patay di anak ta. Maawa na pulot ti karbayan kan ko na. Saan mo na makita di kano man? Pagkakanak ko. Saan ka na mapakawan? Panawan langan ti makaikadang na mapakawan ka paiwan na sa anan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang nisaan. Adan dagiti pulis, Roy. Alaan da kan. Anak ko ma. Venus. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.